ono omwana onenera nyare kububa orwaligu abwene abebuna abana bande. Omubunge w'ebunge ya South Mogrange County ya Kisii Sylivanus Osoro nigara umuyega bwokolikiwa wech Bursary asabarokiwa Bech University murobiro korekana ase skuru y'abanyaruka ya Nduru imeye bunkeyo abantu abange nigo beso kyakolikiwa abubagokera egetambukirekyo ukona chinga kyekyo Osoro nigateba boigona chikwene kyabunango sira bari kisemi anena ase chiskuru cyoboroso nabayigo chiskuru cye secondary muri keito ndemo Stephen nabawikirana sayo na tigatoiwe na raya yatwariganiretie Segeti ige skuru y'oboroso ya Nduru nigo chiribu cy'aboro kigu kuruchi university au baikirana asomo yega bwo kweli kyachi Bursary cye university ne chiskuru cy'obobundia asomo yego yora uno mujumbe Sylivanus Osoro nigachengero muroberi oywato gyokobore gwetira chinchira cyemetandao yekerero abo asaboro kigwa bonsi bakwelike keboikiranu bonsi barachigokonyeka gwetira chibasari ekyo ase Kenya ngima chi constituency ni bere chioka chibwate chibasari chia digital me ekoro kumwala constituency bokamba ne South Mogrange ga ntwe ekoba digital kwa mago download ya form yago goikira rera banafunzi ba aprere 7500 na baba atire ko kora verification niba ikirangere 2000 abaiboli naboro kiguba ikirana mbago kero bwasyo kuno bwene bwarasomoroberi oyo urengete gusira chisemi ime ya South Mogrange ndoche meroberi mbuyere mbi abantu bayipangete mbi abako ba advised tubotoko semeri nganta kadi bakonyeka wakero musimi Osoro mbi yamono nyasande yakumokonya egere tokorangeria abana bachaga specifically era kogeria abana na kibakoriye ebinto onya ne Bursary takona kumanyanga no mwibuli ukondigeri onya ne gasyo manyanga yako na konoko okwegerigwa practically omoiboli yot oreto omoiboli yota ko represent omwana akonyore 8,000 omwana oli yota bweka akonyore 10,000 egere bamanya tibese zikorigigwa actually this exercise is transparent. Hakuna kitu kingine mbaya ekere so transparent to como saba agendere botambe agendere ko konya abana ba South Mogrange basome na South Mogrange emese bune mechiende ogo download ya form eri kwanyora se email kwacha lituke eri morioka mangana yoko kogenda kwaligio mugambi bweke nyoro atambe kwaligio mu assistant kwanyora osomo gakabwe kanisa tayo ogocha lituke ya verification abagambi bago ikaranse kone yemo bonsi pibabo girango kero muntabegete uniform atenti yaya baikaranza kwa bangera ini oko stambiro nya gakomanyete origeri go sinobwate original ID buya kwa mabodane form eyo yabe ku system eyo abantu baikaranza ari audio kubwatiri yago kwa nyore message yago tenga congratulations wetire gotigana ne chibasari Osoro naine kibuna na chikobeke miroberie meikiranu yoko ene kichiskuru cyoboroso ne chie secondary imya South Mogrange cyari kiri amachibwa maya asamatemwe amanene chiskuru chitari ko perform abayiboli ba abari ba berire myake menge ebakogenda omwakoyo ebakogenda ntare to chaki chiskuru chito mna chia byo kwa chia bere buya mna chia bonduru toligere ngangaki amasomo ko tirare ko sa ko tirimboko onya tari ko tira mwari moro ara agenda magega yeke gancha kia Constituency Development Fund CDF konyara koiranerera niko bono mojumbe bwensemo ya South Mogrange Sylivanus Osoro anyarire korwa irabra naine kibuna chibasari ya South Mogrange nchiena ndo asenchera yobo ikirano nobo ene gwetera sense meri ya digital kwana kibuna abana bakorwa ensemo ya South Mogrange banyire chisemi chikiranete ko reporter ya Ndizi TV korwa iga sense moya ebunge ya South Mogrange egotoka imeka